Tsingrangba yu khüdu changdanung azengtacho throcheh lile. Hütsüeko ihsa apüm nengla ihnü throchehcho azengtacho Johan-nü thracho akhi 1 arüh 17. Saint John chapter 1 verse 17. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla hita khinung. Tsingrangba-nü yuzeng tsü Mosa khu jücho, ta achomang ko yuje tsü Jisu Khrista khunü rocho. Tsingrangba-nü yuzeng tsü Mosa khu jücho, ta achomang ko yuje tsü Jisu Khrista khunü rocho. Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Abüdongba-nü ihsa nyüba müipi lasih king khangdujüng konü ihsa müjangnü dangkhidangnangre. O amüiba, ihrü khümje jübong akohrü kang Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Ihsa adrongnü wakha papa papa adrong khire books ti akhi amüdherünü khingi mükhikhang limih jing mahkhang library jingnü chüro yobole ako hütsülanü amüwanung khütang nguro yale. Nührünü, aparünü yukheh mahkhang yuchode yuchiba linung ta ihnü hilang hilangnü apüm lanü mütsang balongba chenge Tsingrangba yu khüdu changdanyüba tsü achomang, grace, achomang nengdang. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khüta chomangcho. Abüdongba-nü khütaba ihsa lichehcho. Hiba achomang nengdang ihnü bekhyah akhikya kyo changdanungba dangkhidangnangnü rungnüm lile. Ako hiba achomang nengdang yangchiwüde ihnü yukheh khüdu hita nguchehcho. Ako nyicho licho ihnü nührü te changdanyüre. Wakha thrarü writer khüdubinü adongde ko hütsü chah hütsü du mah tange atsingurü adorü ade king khüdu James Moore ko abi writer. Hiba James Moore-nü yukheh atsa khüdu abi wathrala yo licholanü ihnü hütsülanü throchehba nührü te changdanyüre. Bekhyah khüdula shitsürü arühnyü 16 limih ashula shitsenung tikehwücho. Arüh lang tse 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 wüba khanglang arüh bekhulang lipili, sandy land, lipili arangcheh anga amüla ako hütsü nyümong müyü münga ta shitseba atüzü tsewünung mürode kyashangnung. Adesü tsewünung mürode kyashangnung. Hütsüta kyashang kyashangnü wüba nyümong müyü münga ta shiwünungba lipili arangcheh arühnü shirücho ta hütsü khüta khüta keh tsinungba, khu tsinungba. Hütsüeko nyümong khüdu arühnü lipili la akong ase tusü münguba nye hitoi thsala tserüchide müdüm khüdu chiko ko hütsüla kih ayungnung khütang tsü lipili lanü pocheh ya ngucho. Abi yukheh la yoba tsü. Akola hütsüla kih pocheh yaba müdüm te tsü signboard roh-i azikyah thra akonü yobacho ko hiri shitserünü kih thingde. Nührünü kih tsü yongba hütsü mükang liba longzangzang, liza kyo longzangzang la tsünü kangcheh hi tsing ako yocho. Kangcheh hi wüng ko nührünü khütang künyangnung ko khütang wünung hütsü thrakehba jücho. Hütsüeko shitserütinü hütsü khiko he akonü arüh palunü mürucho long tsü kangcheh ko arüh khyukhyu yangkula yo hiko shitse adesü nyümong asang müyü tse du tsewüko. Khode arühnü lipili tsü tsekanung nyümong chicho hütsütade yang khüdu shirücho. Hütsüba yang la arüh shitserü züduba khanglang arühnü chodakhu a nü chürü mahla zitü zangdüka la kih yongyade ihsa te thro hingba sü nü chürü mah tu khüta hiro thingthingnung akonü arüh palu yangku tsü khangtruko thingde hütsüba longzangzang tsü tsidi long kangba lichoe ako yukhehnü yo lile. Tsidi long, precious stone, tsidi long kangba licho. Hütsütade yuje thrakehbacho kyonü nyümong hütsütoi roko arüh tsü bekhulang tsidu tsinungbai ako azikyah birünü asha tuepü ih hidu hichora. Adrong birünü adesü aya müwako tange nüko müjing. Adrong hiba thsakonung. Kih müko hi, wüsü müko hi, tsuba yongba müko hi. Ako palu lila, lisüm lila tsehnungba, phamülingse, sürünü. Yocho kyonü, müsikyangnü hiko, tsidilong adrong, sürünü anengdangnung aikya hiko, arüh nengdang aikya, khütang künyangko, khütang wüko, yujenü, abinü yoba, adikehcho, yukheh, abi wakhala, jo lichoba, hila, bekhyah atsa lichong, ko, Seizing the time, redeem the time, ako book khüdulanü, khehchehko hiba yukheh, asingurü adrongnü yorore, ako ihnü sü hütsülanü nyichoba, ihnü khehcheh nührü te changdare. Hila, hiba yukheh la, yonyüba tsü, ihsa akang ayung lirode, khürü nengdang akang adela tsehkanung bekhyah chiyanung sünü mümüdhe. Khürü nengdang adesü ramo tsehwünung lile. Khürü nengdang ade adikeh. Tanye tu khüroi kang ko bekhyah khu tsiro hütsü mükhichinung. Tanye nünü khurode. Hiba bekhyah, nü bekhyah chiba khanglang, nü khyukhu khangthu thingde, hiba long tsü, nünü, lango dusü kangchehnung shulüm, tsidi long kangnung shulüm, nünü nü akang la tu thoyo biba tseh rachiro. Hiri shitsehre mülung kyo. Kya khenge, thakeh parü tsü ako arüh palu shidüm yo hichoroh-i, nünüsü tu hikonü nü akang lang tseh la, kyase, khese, phamülingse tseh rachiro. Nü kuchide, nünü hütsü lechede, nü nüko jingnung, müjingnung, ihnü atsingdhingba, khüdu anyüh, nührü te. Nü bekhyah tsü tsidi, ako hiba bekhyah tsidiba tsü tu khüroi khu tsi yasohrorü. Khodesü müthalinung, ihnü lede yocho kyo, uwa asu abi achangka, lirise lithola yuchode, glory shall fly away like a bird, never to turn back. Ninglang uza tsü, khüdubi yeyo tsiba tsü khodesü müthalinung tsü yeyo tsibere, nyitsarü ahechi tsü hütsü kyo, nü tseh rachirü tsü, shitsehre akang khüdu khu tsiba thali wü khyünung tala, hütsü changka beko müthalicheh, arüh lang tsü müwücheh bekhulang tsidu tsinungba, nü müthalichehnung, nü akang kang kamateo, thüre lanü dikehpü, sangre yare thanyang rore nyüre dashi hila pümnung, nü yangkula tu yo birorü. Hütsüba tsü tsidie ko. Tsidilong. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba-nü jüba bekhyah hi tsü tsidi, ako hiba bekhyah tsidiba tsü tu mah tanye hi Tsingrangba-nü ihsa khyang jücho achomang khunü hiba bekhyah jüre ba tsü ihsanü müdhe lile. Hütsüeko Bible la khütang tsita adi ihsanü khiko Johan 1:17 la. Yuzingnü akang liwünung Abüdongba Tsingrangba-nü Mosa khyang yuzeng jücho. Hütsü ta nguchinü nguchi khanglang nü süsohnung. Hütsü nguchinü nguchi khyang nü müwajünung. Yuzeng dunü lirocho ta Jisu Khrista-nü achomangnü ihsa lichehko. Achomangnü. Hütsüeko atsiba, ahi shanglai langla, khüta khüta nge amütsa-i ko hütsü rocheh peng ko yonung ta Jisu Khrista-nü. Tu mütsa, thekhangrü za nge sala hita du pehjang fürü yola tsü, nyümong khüdu khode mah khakyang ronungnang. Hütsütade, ihnü atsa mütse tsü khabülungnü, shila khyabülungnung, tange thekhangrü fürü khai asi müsiba liro, hütsü ayinglanü rochehba, michang la yo tapehnung tsü adela hita du yasong, ata tsü achomang. Achomangnü, ih tsü tsange mütsange, nü tsü tsange mütsange, akang li yasohre. Hi ijünü müdhecho, sisacho ko, ijünü shechonü mah ta Tsingrangba amükang achomangne. Apa Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile. Hütsüeko Efesiarü akhi 2 arüh 8 ko 9 la, riwürü Paul-nü Efesia lithro la liba yudsirüti te akangcheh tsü amükangnü Abüdongba Jisu Khrista-nü achomangnü jücho. Nü akangcheh ngupü ade tashi künyang longphi liba tsü. Hi nünü lichoba, nünü word, nü khyang jünung alingba tsü mah, tange hi amükangnü jüchoe, ako yo lile. Ihnü lede ih akang yuzi jüde, 1994, Longkhim la ih pastor nguchi nguchi yade, Tsila khochoba yukheh ihnü adrongbi nührü te yoko. Ako hiba atikehba bekhyah ihnü külüpba müyo ta ih khode konda 2-3. Adela alongdi müli mümüdhe limihba lang tsibecho adüzü sücho thsae hütsü. Alongdi müli kangbeko hitade ihnü yuzi thsaba tsü. Khode ih hütsütade tula khüta licho khoba müdhekhu sünü khümchocho tunang mümüdhe. Tange hütsütade ih lang khüdula tsü rachide. Ih Longkhim la kang anyüh youth pastor nguchiyade, ihnü youth tite yochoba khi nührü te thsa yoko. Into thy presence I come, not by the works I have done, but by thy grace and thy grace alone. Into thy presence I come. Hiba khi hi thsanü lang anaying khüdula ih khüdu yade ninglang yanglih bakhüm ngusohchoiba ihnü nührü te atsiba bekhyah adrongbi yoko. Hiba khi ihnü thsa khüduba la khode thingro Efesia 2 la yoba khi hilanü khehcheh khi tangrünü külüpcho thsae. Ihnü yang rore ko ih nguchicho, ihnü nguchichehcho, ihnü shehchoba mah, ihnü müküpchoba mah ta nü achomangnü ihnü yanglang rore pü hiba khi hi thsa tsiyade ih nenü akhanglangnü khürünü tsicho tsü ne surode Longkhim müikula ih yüpchocho ako nyitsarü adrongnü mükangtiko müli thsacho ih rükuyachoba ihnü hütsütade müdhechoba nührü te yo lile. Hütsüeko ih kang yuzi ko ihnü yujeba nührü te yuzi jüba tsü ihsa nguchi atsanü mahre. Tange Abüdongba achomang tunü khümchoba ihsa ade akang liyarü thsachonü. Yudsirüti, nü khütoi khütoi li te khing khüduba, nü khütoi khütoi akhi amüdhe atsa nguba, nü khütoi khütoi Abüdongba-nü nü kehchaba, ako zikehsohba hi, ije thsachonü mah, tange Tsingrangba achomang ne, ko hiba akhümcho atsaptsi nguko lirüti, Abüdongba achomang ne ko. Ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Hiba achomang tsü amüilanü rochobae ko ihsanü müdhe lile. Abüdongba Tsingrangba-nü alimih müichonü. Sürünü abi chah yudsiro arüh khümchonung eko, ako hi akhümcho nengdang atsudhre Jisu Khrista müdhechacho, ako sürünü abi chah yudsiro. Müchangnung ta lede akang jünung e ko Bible la yo liba. Amüilanü achomang tsü rochoe. Müi lümcho khunü Abüdongba-nü chomangcho. Ako chomangba amüi hi adesü asoba parü yula yangchie khanglang compassion. Müi lümba, chomang lümba, ko parü yula compassion ko khode yoro, nü thsa liba, nü to thsa liba, nü phamüling liba tsü, ih thsachoroh-i, ih chongchachoroh-i, ih phamülingchoroh-i, ihnü lümjüba. Hütsüba amüi ako hütsüba compassion tsünü Abüdongba-nü yudsirü ako abi chah abi langla tsürüti chomangcho ako throchehcho epü Tsingrangba yunü khütang tsitsa ihsa te yore. Khangla achomang hi sürü khyang jüro atsingdhingba question mark. Tsingrangba-nü, Jisu Khrista-nü, yudsirüti ko amüi tsurü chomangre, khanglang sürünü, hiba achomang tsü khyüchonung lingro, ako sürü khyang hiba achomang tsü jüro. Hiba achomang grace, ako yoba tsü. Hila khode ihsanü thingbarünang, ngunung müling, tusü mah khüdu, word müthsare, ngunung müling, ih tase müzeh akang khüdu, Abüdongba achomang ngunungba tsü müling tsatsa, ako adesü nünü shehchonü, nünü earn thsachoba, nünü shehchonü jürüba, ha, nünü shehrü tsü, nü khyang hiba achomang jüre he, ko jüchoba mah ko, achomang hi tsü, tange süla, undeserved, ihsanü deserve müthsachoba, ije chah mülingchoba, Abüdongba Jisu Khrista-nü amükangnü ihsa khyang hiba achomang tsü jüchoe, ako hiba achomang tsünü ihsa akang lire, ko ihsanü khütang tsitsa müdhe lile. Hütsüeko Paul-nü akhudiba Korinthrü akhi 15, arüh 10 la tsünü khidhingba khanglang, Paul-nü sü hita yo lile, ih Paul du mah pü akang, ihnü yudsirüti apüm la khingchi, mükhi mücho bichi, amüpsehrü mah do, ih Paul, khüdubinü ih künyang kashi, akhi amüdhe, ih advocate, ih lawyer, yuzeng apüm bipü, government chahnü yuzeng khyücho bipü, ihnü yudsirüti khingchinü rüchiba, mükhi müchonü nümonü rüchiba, hütsü lümthingde, ih chah hiba achomang Abüdongba Jisu Khrista-nü ih chomangnung tsü, ihnü deserve müthsare, ihnü müling khüdubinü worth mah, tange hiba achomang tsü Abüdongba Tsingrangba-nü amükangnü ih khyang jüchoeko. Ako riwürü Paul-nü, akhudiba Korinthrü, akhi 15 la, yudsirüti te yochoba, ihsa apümnü khütang tsitsa lede khire. Tusü mah yoe khanglang nü ih khingchirü, iye langla hitoi khingchiba, lasih thsamüla ronge, ako lang hitoi mütsa liba turü arüh, hita mütsa liba hita khingchiba nü akarorü turü ko, mükhi müchonungba, tange Abüdongba-nü thsayahiyala, hiri amünyi apüm nü khyang mülang pehjüba, achomangnü amünyi apüm khüpti pehjüba, nü lichehba, akangcheh atsapti ngusohba, Abüdongba yula künyang longpi, nyümong mükhu, rangnu yola nü tsehsohba, hiba achomang tsü tirale, ako Paul-nü ihsa khyang yuzi ajingcho lile. Amüi sanü zadi, hila thali, nyü khüdu aneng Charles Swindoll, ako kakathrarü abisü atsingurü atsa-e, ako abinü wakha khüdu Great Awakening ako thra lile. Hisü ihnü parünü hütsü tsale ko thsacho wakha khürü khithingde nguchehcho, ako hila hiba langnürü Charles Swindoll-nü thrachoba yukheh lanü thalinü ihnü khürü khyüchehnü abinü thracho ko ihnü hütsülanü khyüchehnü nührü te changdanyürüba hi. Ihnü külüpchehchoba mah abinü thracho lanü yukheh khyücheh nyanü ihnü khüdubi nührü te changdanyüre. Abinü yukheh khüdu, abinü abi yo wakha title ba tsü hila Great Awakening ako wakha khüdu chüro lile hütsüla. Achomang thali kangchehsohba, mahkhang la mütsi mütsasohba, awakening. Hila abinü yoba tsü, nü tsurü khüdu licho, ako hütsü khütang atho ako. Akhi amüdhe atsa nguba, kang 19 mükya, adela chongnü lümjingbeko, abinü khütang yochongi turü torü lüpchola, langmütonü bichirü akang khüdu nü tsurü tsü. Hiba yochongi liba, nyümong khüdula langnürü ade khing chüronung e, ko, nünü rüku, nünü ako jing, to yachoba, nyümong khüdu abi rüchi wüde, nümo nü thsarü, yocho münyirü sünang mümüdheba, nyü khüdunü khütang lacho, ko nü tsu thre tsü müpseh pehjücho, süsohcho. Aka abi, khürünü hita cholecho nünü wüko hütsü throroko, ako nüla thrarang beko alang mühle. Nü khütang sürünü müpsehcho, tu thsacho khütang wü, khütang mükünyang lide. Meshami müthümepü, hütsübi amüpsehbong tsü police nü rangko pü yusi yuchiba norocho. Ako nüla rangkoba noroko adela nü ako nü tsurü müpsehba hütsünü jagala nguchi nguchinungbai. Ako abinü yukheh la yoba tsü lang asang nünü nguchinung e ko yo lile lang asang. Hiba nü tsurü müpsehbong tsü rokonü nü bede yanung nü khyang jobeku nünü tu nguchingere nü nguchinungba tue. Nünü wü mükünyang zi chüro khüpnü la. Khüdubinü tu akhingchinungnang amüpseh mii müpsehnung kohle nünü number one, hütsü revenge. Nünü rayangchobai hütsü. Itsu the hita khingchi müpsehrü tsü nüsü müpsehnung, lanung ko la mütichi müpsehkhang hütsü revenge. Number anyüu la, nünü police te yoba police nü rangroku, ako nüla akhingchinung, tunang using nü yu khaba khanglang jail la rangyonung a tu thsanungnang thsakhang hütsüte tsü yuje yu khaba. Justice, yuje yu khaba hütsü. Asangula abinü yoba tsü, abi tsü nü bete ro yaku, ako nünü. Aya. Künyangse dangkhidangnang mükhuke, itsu the nünü müpsehjüku, adela itsurü mühle, khüdu du licho nünü müpseh pehjüko, hütsüko chünye dinü dikehba, nü tsü ihrü kula, itsurü kang linung e, itsure ko, apa khode, nünü hütsü yonang, hütsü te tsü apa mah ta achomang. Lang asang, nünü abi chah nguchichele, ako hütsü yuzengnü müla lile, ako yo lile. Nünü sü tu khüta nguchinung, nünü sü tu khüta hütsüla, nü tsurü müpsehjürü tsü, abi chah tsü tu nguchinung nang, nünü ade, lümwüde, asang yola tsü khai nguchinung, nü pu, nü pakenü, nünü thongchehba linung kohle. Ihnü hiba amübükuh la sü adrongbi yoko, khang lithro adrong la ihnü yuzi thsako. Ih münyichehde ko yonung, mahkhang la ihnü yujeba achomang hi, Tsingrangba-nü ih chomang ko, ihnü sü nü te chomangbae, ako ihnü münyichehde, thobinü la la lide atikehcho yukheh thali ihnü repeat de, hi repetition e, ta ihnü thap yonung, nyümong khüdu. Hütsütade lithronü scooter khüdu, lichakhu asi, gari müliede. Scooter lichaba khütang künyangnü, scooter la püm nyümong anyüh asang shikaba müyangrünü, adela itsü norü chiko. Town la, ako scooter norü chinung tsü khütang phamüling aside, aching anyüh du khülunung taraba. Aching chingrü nührü roh-i langlang yocho roh-i tu mütra müring norü. Yada pümko aching anyüh dingnü chakehba scooter tsü pachwe tsinge sala imüling mii yachehnungba. Ta akhi khirü tsüba scooter la mütra keh khanglang aching tsünü ya müchiba ya. Müyangchirübai, hariri. Akonü la nyümong khüdu, scooter la tsü künyang pümba, thobinü la, ade bazar branch bank te tsü, würeba start bon thsabe. Khüta mütsa. Ako parü roh-i, ya konü, khaulang yaba kick mürinungba tsü, chinung tsü melang kick tsü, yada. Akhi khirü scooter kick mürichi yaba tsü, amünyenyenung e ko, khüdu binü ya. Hilang tsü müba athaba tsü, khala, khala ta. Mütsarü tsü itsü dile start tsü parü akhanglang tsü. Horn tsü mümüsurüba, ihnü yadi yarüba. Aside town la tsü, tsatsa tsocho jüro khu. Akonü le scooter tsü, hilangnü tamkonü itsü tammüla jünungbai. Bazar bank te tsü, itsü tammüla khaulang, tammüla reba, khütanang khüdu kikhang müli, rickshaw khüdu la, lazarü khüdu pümba, ritsarü khüdu, roreba ila khu tside sala ya, hilang ting tsalang ilong pen atse apüm la tha. Rickshaw ching tsünü ya korap cho khoma do. Town lung lai re. Ako ihrü bekhyah la. Ya, hi amütsai ko talüm ta ayonglang achingba shetsü ihnü amo hi khütang müichoi ko. Hütsüeko, ayonglang tsü amo shetsü khyole. Akonü la longben tsü ya yujeba arüh axle rükehba la, kochal nü hok yoba, kochal tsünü ya zingko jürüba tsü tu pachinung mühle ya ita. Apüm ko cha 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 beba ya, tsatsa itsü ya, hütsü mare, khaulang nü scooter mah, mütsarü mah. Akonü la itsü scooter tsü hariri tamkhu yo ko. Hilang khenü, tsalang nü mareba, rickshaw. Driver ba te tsü, charo, namibi. Charo. Laza to tsü ya adela iromi tsü nguba nü ying shochoba ya tsibe ko. Akonü la rickshaw driver ba tsü aringchonü kha ashire. Aringchonü sap, map dibi, map dibi. Itsünü tu müyo, ahibi. Rickshaw tsü sai thsasohko, ikhe falilangnü, abi khe tsalang mare ko. Ikhe tsalang tsünü, ilongben khaulang tsü ya tamkehcha mare le, akonü la tsi müsurübai. Abinü yoko sap map kuribi. Hita würü, hita würü, New Market la payo züduko. Amarü rü parü bazar liko amarü la no züdurü tsü sap amike amipui sabi nai tera bole. Ito parü amike thama tham müribi rübai re ite tsü. Thama tham müribi. Itsünü si mütsaya nüpa tsipa Christian Higher Secondary lang sü mütachehko itsü. Mütachehba hütsü bekhyah Christian Higher Secondary te ku asi khüdu, tsü liku ayonglang tsü marü, rü licho tsü, amarü rü la, no züdude sala atsünü, aya sap ya de do loinü chabi. Hütsü bekhyah parü khütang kyase ta yusi mütsa bekhyah e. Sap ya de ta de do loinü chabi. Itsünü nü konü, mütsa, nü yo züdurü, tu anguchi mütsa thali nü cheh charorü. Nü cheh charoba, church road la rüchide, longcham langnü imüyangrü khüdu shirüko. Akonü la ite tsü, ha? Pastor ba, nü tu chenge la rübai. Tunü nguchi lirü mah-o, itsünü, abi te ko ya, lango khüdu hisohnungba, hino tsirübai rüba. Abinü yoko, ya, nü jela müi mütsam tarü lirü rüba. Tange ilüm la du tsü, te nung ya. Longpin hitoi repho biba. Yabanü khyama, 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 khyama la baba. Jingdunü tse baba. Thobinü la shibülung nguchiko ijaza. Akonü la ihnü phongchehba khanglang, i longpin tsü khyacheh khu romlang züdu, khyachehba khanglang, adela, ha. I longpin ne ko hitsü. Ito shilabi, ito shilai kena kali 9 baji te thik ani dibi. Abi tsünü acha sab, ani dibo. Aba longpin tsü biba abi tsü, shangdi ko, yo scooter, ako rickshaw tsü hütsüla müdong bale. Atha kondao lide le ya khütang tsü ya khajaba khanglang, i atula bekhyah müngunung tsü, ade hiro jüre, hiro jüre bai. Ihnü abi te hiko khanglang müza müki ihnü la tu müyore, tangi müza müki nü chinü, hütsüdu yoba. Ite tsü asangbi müyabi ya mükhuke, mübaba abi tsü ya tsibeko. Nünü hütsüla tu lümro, aziba bidongnü, ihnü question asang, asang nguchinung tsütale ko yoko, ihnü nguchiba tsü, nünü sü tu nyichehcho, ihnü hütsüla asang yola tsü, ihnü tu nguchicho. Nünü lalingting. Ihnü asang yoko, nyü khüdu nü tsurü, nyü khüdu nü nü tsurü müpseh khanglang, nünü nguchi asang nguchinung kohle. Nü chah tase kehle. Ihnü nguchiba tsü, khüiba nguchicho. Anyüuba, ihnü police khyang müchama do. Hütsü ya right e. Ta ihnü khode, yujeba Abüdongba Jisu Khrista achomang tsü nyichehrocho, i jangjangnü, abi tsü, abi khyang tsü ihnü müla, ihnü mükhap, ihnü mükhingchi, tangi, ihnü du müdhele, amürarü la, nozü dude, chenge se hila i akang changkare. Ihnü adela hütsü revenge, indirectly revenge, kharaba ihnü. Ila siking tsüla tsanale, ila siking tsüla phamülingle, ako, khaulang, town lung, apüm sham, longpin la müreba, hita de sa de na, ako hütsüla ihnü mülang müpehjü, revenge kyo ihnü ta i chira chira tsü, hi ihnü, rayangko, abi khyang. Ako dangkhidangnang Abüdongba te ihnü adela hütsüroh-i nguchi münguchinung. Ihnü ashümüchoroba nyü khüdu süsohba. Ashümüchoroba nyü khüdu phamülingsohba. Ashümüchoroba nyü khüdu müchaseba. Yutirütinü nguchiba. Ihnü nguchi lile ko. Amüi sanü zadi. Sangtamrüti. Abüdongba Jisu Khrista nengla ihsanü tu müyore, tu münguchire, tu mürüyangre, ila tu müthsare ko ba yonung ta, ashümüchorosohba aranglanü rüyangba, i chah dikehchoroh-i, nyümong khüdunü chah dikehde, asang nguba. Abüdongba nengla mülang pehjü khanglang, o, ihnü yujeba, Tsingrangba achomang tsü i hütsüla tsele ko, nünü nyicheng ako hütsü iroh-i ta tsü, tangi nünü experience. Nü jangjangnü, nohlüm khyünung, Tsingrangba yu tsünü, khütang tsitsa yo lile. Achomang, grace, ako yode, ihnü, atsingurü khürü chahnü nyichocho hisü nührü te thali yonyere. Grace ko yode, hila, ihnü, ima, Reverend Tsibise te ihnü tsingdhingyere, nü class A lanü khirode, ya nü BD khita shila, high school, ako college, mahkhang, theology khita shila, khütubi tusü, nü grace mark, ako hitari ngu mülio nünü. Grace mark. Khu mülio high school bekhyah. Patsa mülümke. Ihnü longdire, kang sangreba münga ko apohkitinü grace mark hütsü tu khorü, ako yonung kohle. Ta, ihrü bekhyah la, ihrü ashirü bekhyah la la grace mark hitsü khütang tsada choi ko grace mark. Atüzü ihrü bekhyah la 30 marks, pass mark tsü sangre thsachoe, pass mark tsü sangre. Exam rochide, atorütinü suggestion cho, hironung ko, hironung ko phuchinü, tuition jüli, lesson yoli, khütang müküpnü yo, tuition lüpchola jüba khanglang exam tsü thrasohrübai. Exam thrasohba ro paper thingdela mark sangre ngunung lanü mükyüba thenge tu nguba lirübai re, mükyüba thenge müngucheh. Hütsüeko atsinguba tsünü thingba khanglang hiba mükyüba thenge jüde tsü abi tsü fail thsanung, hütsüeko achomangnü, ihnü müshi, ihnü mümüküp, ite yonung apüm tuition jüko, class la tsingyuko, suggestion sü jüko re, suggestion sü, hiri, hiri, hiri yangchingnüba jüba, hütsüba minü, adesü mark Sangre tsü müchicheh, mükyüba thünye du ngurü, hütsütade, atsingubanü, i khyang, i chah müling, ihnü earn müthsa müshehchoba, mark asang, hütsü grace mark, ako tsicho ihrü bekhyah la. Nührü aza shangnü la, kunutinü la mümüdhenung, hütsüta pass thsa rorüti e. Ako hütsüta achomangnü final exam la sü pass thsa rochoba e ko, i. Achomangnü. Abüdongba achomang dunü pass thsa rochoba. Ade ringse, shase, nührü bede yaba tsü hütsüne. Hütsüeko, Abüdongba achomang ko yoba tsü, aling mah tu mah khüdu ta amükangnü nükehchoba, amükangnü Abüdongbanü trochoba. Ihsa turüti adrong te chodawade. Nü tuepü final exam mahkhang first term, second term la mark nguchola. Nü tuepü hitoi tuition jüpü class la hitoi mükapsohpü 80 marks münguro. Subject khüdu la 80 marks münguro. 90 marks kure, kure münguro mah-o. Müti chirübai. Ta ihrü bekhyah la la subject apüm yorütaba 90 marks mii müchoro nguchobai ko. Parü ade chakang sekang 80, 90 subject khüdu la, i subject apüm total mark khyübalongde 90 mii münguba akang khüdu. Achomang ko yoba tsü hütsüre achomang. Hütsütoi ronge, hütsü roh-i ro mükapnü, Abüdongbanü trocho, Abüdongbanü langnücho, Abüdongbanü chomangcho la akang li rore. Hütsüeko, chenge, Abüdongba Tsingrangbanü nü chomangba nengdang yuzi atsa thsangre. Abüdongbanü nü khütoi chomangro, hiba achomang nengdang nyümong khüdu nünü lümchehnung ko. Ihsa Sangtamrüti, ihsa Nagarüti, ihsa yutsirütinü khütang yingya Good Friday, Easter Sunday, chakang sü Good Friday role, Easter Sunday role, Jisu süchobai. Jisu khalacha süchoba, Jisu kangli roba nyümong e. Wala khüde du lümrüba, amübü khüdu ro, amübü wünungbai. Tunang khüdu ro hütsü wala rü lümrüba. Tangyang, yutsirüti. Nü khümchonung shulüm, nyü khüdunü, nguchi amüla, nguchi koko. Ako hütsü Abüdongba Jisu Khristanü nü akang. Amükangnü achomangnü lichehcho. Nü khümcho nyüde. Ihsa gari la pümpü, ije longyapnü nü thingke khüdu chi münya würübai, tange hütsü chiba khanglang, ije la mütacho tu anguchinung nü nguchinung ta, nünü, nü gari la, bonnet tsü khangthuba thingho. Nü pümkhoba, nü thingke chi, sonung shulüm, nü gari tsü la bonnet khangthude, khütang kurüm thsare ko. Arüsa künang AC sü nü khyang jürübai, apümse jürübai ta abelang bonnet khangthu engine thingde khütang kurüm thsa linung, nü tsasohnung nengdang, nü rükunung nengdang, nü khümchonung nengdang, nü tsichehsohnung nengdang, nü lichehnung nengdang, nyü khüdu la chongcha lile ko. Hütsü Abüdongba Jisu Khrista. Limih la lirü tsü, nü kurümrü aro lirünü, nü nengdang yajüdenü, arahkheh chonung thsa. Nü arahkhehrü, nü yuje müchorü, nü afürü, nü müle mütsarü, nü khüdubinü be süserü, ta nü khümcho nyülangnü, nü kulipo, nü kula lirüti, ako adodarüti, nü kurümrü la, yuje müchonung thsa, aya, abi tsale ko. Aya tu müthsa koba, nü support thsanyüdenü, soyale ko. Yutsirüti, Abüdongba achomang, nünü nyicheh khangla, nü kurümrü aro lirü, münyi müshita sohnung ko. Abüdongbanü nü chomangba tsü, Abüdongba te yuzi thsa, Abüdongba nengla, aro lirü te yuzi thsa, amürarü limih la yuzi thsa wünung mahla, Abüdongba Jisu Khristanü ihsa licheh yobaba, müchong khüdi yingya lümba, ih akang lisohba hi tsü Khrista khalacha khüducho khunü, ih akang lirere. Abinü lichehchoereba ihnü tu mülümba, ihsa müchong khüdi, ih 1963 la suroko, ih kangrore chonung thsale, ih ade la shi lümjing lile, hitu mah ko, ta kangrore, ta shi, Abüdongbanü chomang roba tsü. Ihnü shehchoba mahre. Nguchi atsa nguchi jübung, tuepü nü chonung. Khrista, nünü lichehba tuepü Khrista nü choro. Nü nengdang lango khüdu shangrünü nguchi atsa nguchi khanglang, nünü khodesü mümnü chonung ko. 1994, 12 August nyümong, uwa asunü, ih light la ko yade, uwa asunü ro ih khümchocho, ih ade la kang sangreba ko thsade ih light la kocho, kangrore chonung thsade, thsale, ihnü uwa asu amüi achomang, ihnü mümnü chore ko. Ihnü khode afala arüh hi ngunungnang ihnü lete light la kocho arüh ade ta shikele ko. 1994, 12 August la khode arüh, khode ihnü arüh hi nguro aya. Abüdongba-nü ih chomang ko, uwanü ih khümcho ko, ih lümchehre ko. Amüi ihsanü tsüdi, hiba achomang khunü, shangre shangre rü tota, müita, hiba achomang khunü, Jonathan-nü David rorocho, anyakala amüi alaticho. Hiba achomang tsünü nü yujeba Khrista chahnü khyüchoba likhang. Hiba achomang tsünü nü akangla Abüdongba-nü khüta nguchiro, nünü tsucheba likhanglang. Yuzi thsangre. Yuzi thsang. Ako Abüdongba chahnü nguba achomang tsü nünüsü yuzirüti kala, kurümrü kala, arolirü kala, achomang ngudang ta. Achomang ngudang. Ihsa müchangnü khi khüdu thsanung. Ihsa müchangnü khi khüdu. Khi shikhi tsi khüdu. Nyere pü müya tsü khangthunung. Hymn number 174. Achangka tsü 174. 174. Khi hi thsanung, hütsüpü, adesü bekhyah khi kya ihsanü lang khürü nyichoko, hiba amübükuh lanü ihsa za tsinung. Pümkho dunü ihsa müchangnü 174. Hiba khi hi thsanung. Jisu achomang khunü khümchocho müdhekhang, khüde te rüwünang sophong. Amnü amüsanü chalicho tsü müdhekhang, khüde te rüwünang sophong. Khüde te rüwünang sophong. Khüde te rüwünang sophong. Nü müdhecho, pü tsü adrongnü longpisere. Khüde te rüwünang sophong. Hütsüta shidu thsanung. Jisu achomangnü nü khümchocho-e pü nünü müdhekhang. Hiba achomang akhümcho tsü bipü. Nü kurümrü te ko arolirü te, yuzirüti te, yuzi thsa wünung totanung Abüdongba yunü khütang tsitsa yore. Alongdi müli ih adela parü bete ashakyo hi changkarüba, akang ayong nüta nü khinglarü, yangrünüsü ih mükhehcho, tsuturünüsü ih mükhehcho pü nyüthongla, kih khanung khode wücho, kih khala nye khüdu pümyacho, hiba nyitsarü thezaba te chota wüde, ai, lazatpü. Nü nüni münga lile, ade nü yola liba hütsü mah ko, nü nüni münga lile. Nüni münga tsü norong, akhangla ihnü, hiba kih lanü akangnung kih tsü ihnü nü khyang jünung e, ako yode. Hiba lazatpü Samaria la tonü. Abinü lede abükyünü hi liba, shinga anyü tsü pehcho, shinga anyü ko yode hütsü amünyi, amüko nguba, shinga anyü tsü pehpü, yangdilang shang chadupü, ihnü Jisu shirüko, ihnü nguchimecho thsamecho, ihnü rang ini yobacho apüm abinü ite yoko, rung, ih akhümcho nguko, ih achomangnü khümchoko, achomangnü ih khyang mülang pehjüko, ih shinga ahi apüm pehko, ih khümchoko rungpü. Yangdila lirü apüm tsiwü Jisu Khrista shirü sohcho, Samaria la tokyo, Abüdongba Jisu Khrista achomang tuche khangla, nünü wüng ako yuzi thsang, achomang ngurütinü ya müpümchere ko, achomang ngurütinü, tsü tsünü, aparü te yuzi thsare, achomang ngurüti, kukhila, akünyangta, amüitala, aninü, anitpü, anitpünü, ani khyang, tsuzarünü, turü khyang, mülang pehjütapü, ihsanü lede, tadi, khishide, pakos khüdu khishide, hütsüla yua charo, tre, tre, tre khongkhanglang, hütsüla, tuji, müyejüba tuji dongyoba, khongyaba tsü hütsünü mükhongbere ko, hiba achomang tuji tsü, nührü kukhila, aikya shashaptata khongya khanglang, achomang tuji tsü hütsüla dongyojang, kurümrü kala, shashaptata, tateba tsü likhangla, achomang tuji tsü dongyojang, aro dikehrü kala, tate khong likhangla, achomang tuji tsü dongyong, Abüdongba-nü nü hitoi chomang, hitoi nü kehcho müi liba, hiba achomang tuji tsü, nünü müchangta khangla, kukhila müchangta khangla, Abüdongba-nü nü khümchoko pü yoba tsü tu amilicho, amüi ihsanü tsüdi, ihsa müchangnü yanung. Ihsa müchangnü yanung. Chünye dinü dikehba adesü pehkhulang nü tsewünung mükapde. Nü yangkula tusü mühiba tsidilong. Kya kherü tsüba nü thüding tserü chikhang. Parü kya shangji chiba shipha. lecheh thingde, atsunung ayungnung, tsidilung tusü müzehnung ko. Hütsüeko, achomang, tsidilung, nü yangkula throyo müpio, lümthing. Kang khütoi roro, nünü müdhele. Khütoi, Abüdongba achomangnü, nü tro roro, nünü tsuchehko, yongchehko, hütsüeko, nü kurümrü, aro lirü te, nünü hütsü yong. Ijenü mülingchoba, hiba achomangnü, amükangnü, Abüdongbanü ihsa khümcho yoba jere thsachonü. Hiba achomang tsü yuzi thsangre. Ako achomangnü, mülang pehjütaba, achomangnü, Abüdongba nengla ako ngu nohlüm mütsa kyo. Nü kuyonglang, hiba achomang tsü biba, Khrista jingte yuje la ako ngu, adela alümjing nyitsarü, alümjing yutsirü akang thsachonü, nyichehba, saying kangli, apüm tsü achomangnü mülijüba, Khrista-nü ih sünung licho, hita khümchorü tsü, ihnüsü yuzi thsa achomang nengdang, lüpcho nguchi atsa nguchinunge, ihnü nguchicho shitüm la ih akang mülinung thsachoba, ako yuzi thsawünung sürünü lümro, Abüdongba jingte yuva chüro dangkhidangnangnung nü. Ta sürünü mülümro, lasih king yonglang tunü khyang. Sürünü chünye dinü dikehba, Abüdongba achomangnü, lede khümchocho, ihnü yuzi thsawünung eba, Abüdongba te nyingchoro, nünü yuzi thsawang, Abüdongbanü nü tronung, ihsa müchang dangkhidangnangnü, hiba amübü kangdire. O amichahba, ihrü khümje chabong akohrü kang Tsingrang. Nü khyang du anengse khwadi chi amüla jüre. Nü amüi nü chomang nü yanglilüm nü ihrü khümchocho. Hi ihrünü shecho, ihrü lingchoba mah. Ihrü chah te khingchonü mah ta nünü amükangnü tochoneko. Hallelujah. Ihrü khümje chabong Jisu.